Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Kami dari keluarga besar Bang Toing. Bang Toing mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan. Jangan disimpan di warung Pok Marni. Iya enggak? Iya enggak? Iya dong. Dasar kuping hantu. Hihi. Kagak berasa ya, udah mau lebaran besok. Perasaan baru kemarin kita mandi puasa. Iya mang, semakin dewasa semakin cepat waktu berlalu. Kalau kagak puasa mah cepet meng rasanya. Kayak puasa aja lu mang. Gua kan jebol gara-gara lu mulu meng, ngajakin beli nasi padang siang-siang. Enak aja lu, sesat jangan ngajak-ngajak mang. Udah, jangan main salah-salahan. Emang sama-sama sesat lu. Udah yuk Ing, kita kepik. Gua belum punya sempak ini. Ini nih yang saya suka. Gua aja belum punya sempak, Wer. Lu mah jangan pakai sempak, Uk. Bungkus pakai kertas minyak aja. Udah yuk Ing. Baru jam berapa, Wer? Mendingan kita takbiran dulu ayo di musola. Ntar malam-malaman baru kita kepik biar pada murah. Setuju saya sama Mang Toing. Biar dibeliin sempak lu ya, Meng, sama Toing. Tua aja Mang Kau. Hihi. Yaudah yuk, kita takbiran dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahilham. Allahu Akbar kabiro, walhamdulillahi katsiro, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wahdah, wa nasara abdahu wa azza jundahu wa hajamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahilham. Allahu akbar. Sempak, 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 diobral, diobral. Diobral, diobral. Harga pas, istri pun puas. Sempak, sempak, harga banting, harga banting. Nah, ini gue demen nih, harga banting. Bang, berapaan sempaknya? 50 aja, Dek. Harga goyang. Mahal amat, Bang. Di sebelah sono cuma 15.000, dapat 3, Bang. Sempak bocah kali. Ini sempak impor, Dek. Diimpor langsung dari Jepang. Yailah, sempak impor juga. Kalah beras. Udah, saya tawar 25 ya, Bang. Belum dapet, Dek. Naikin dikit lah. 30 dah. Naikin lagi, naik. 40.000 dah, Mang. Naik lagi, naik. 45 dah, Bang. Dikit lagi, dikit lagi. 50.000 dah, Mang. Nah, cocok dah. Ya udah angkut. Ya udah bungkus. Bang, 4 pak. Oke, siap. Kebeli juga sempak. Berkat saya yang nawar itu, Mang. Akhirnya lebaran tahun ini bisa punya sempak baru juga. Emang tahun kemarin kagak beli sempak lu? Kagak, Ing. Kan kita tahun kemarin kagak beli sempak. Iya ya, gue lupa. Lah, kok sempak cewek ini ya? Kak. Lah, iya itu. Malah ada kembang-kembangnya lagi. Wah, kakak. Meng, cocok dah kalau lu yang ngemakai itu. Yah, ilah. Ini mah buat bini saya lagi aja ini mah. Kagak pakai sempak deh saya lebaran. Aduh. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar.